皆さんこんにちは、ひろきです。皆さん、やばいことが起きました。先日ナイキからビッグニュースが来ましたね。なんとコービーのバッシュが今年の夏と秋に2足復活します。なんでこんだけやばいかって、なんだって復活するバッシュがコービー4とコービー8。これはまさに天国と地獄のバッシュなんですよ。しかもコービーが亡くなってから2001年の4月、一度コービー側とナイキ側決別していて、理由はコービー関連の商品に制限をかけたこと、そして未だに子供用のサイズの展開がされていないことについて、簡単に手に入らなくなってしまった。要はプレミア価格でお金持ちしか買えないってことになっちゃったんですよね。でも妻のバネッサさんはそうではなく、コービーのバッシュや服を多くの人が着ることで、彼のレガシーはずっとみんなの心に残ると話されていて、ただそんな気持ちを汲み取って2022年3月にナイキはコービー側と再びパートナーシップを結ぶことになるんです。で、新たなパートナーシップを祝福するべく、最初のリリースにコービー6マンバシタスイート16を発表しました。この作品はコービーと一緒にヘリコプターの事故で亡くなってしまった次女のジアナさんへのトリビュートを捧げるモデルとなっています。で、今回2023年の夏、まずはコービー4プロトロが発売されます。まだ画像はリークされていませんが、ホワイトメタリックブラックゴールドみたいな感じで言われてます。で、なんだってこのコービー4はマジでナイキと喧嘩して作った革命的な場所なんですよ。2008年にコービーは次に世に出す作品を絶対ローカットモデルにしたいと考えていました。でもここで待ったをかけたのがナイキだったんです。理由はバッシュでローカットなんてありえない、捻挫してしまうとネガティブな声がめちゃくちゃ多かったそうなんですけど、でもコービーはここで一流のビジネスマンに変身します。それはおかしいでしょと、ナイキの創始者、要はフィルナイトが口癖のように言っていたのは、アスリートの声に耳を傾けよってことですよねっていう風にナイキ側に話すと、しぶしぶ納得されたそうで、でコービーがなぜここまでローカットにこだわったのかってことなんですけど、きっかけはサッカーだったそうです。なぜならサッカーはプレイヤーの足首と肩にバスケよりも大きな駆動力がかかるのにもかかわらず、ローカットの場所よりさらに低いスパイクを履いている、だったらバスケットでもできるよねって考えたそうです。そしてここからは天国です。なんだってこのコービー4を履いて、あのシャキール・オニールを抜きで初優勝を飾るんですよ。で、実際にこのバッシュは革命を起こし、バッシュでローカットの走りとして、今では多くの NBA 選手がローカットのバッシュ、コービーモデルをよく履いています。で、2足目コービー8ですよね。2023年の秋に発売予定となってます。これもまだ画像はリークされていませんが、ホワイトを基調としたトリプルホワイトカラーだっていう風に言われています。で、このコービー8は2012-13シーズンに履いていたバッシュで、コービーが現役生活で一番闘志と感動を与えてくれたと言っても過言ではないと思います。このシーズンレイカーズはプレミアム4を結成、王座奪還に燃えていたんですが、怪我人が続出しなかなか勝てず、プレイオフも危なくなっていき、プレイタイムが多いコービーに負担がかかっていました。そして2013年4月の12日、悲劇が起きました。対ウォリアーズの第4クォーター、残り3分8秒の場面でアキレス腱を断裂してしまったんですね。で、こっからがまさに伝説のとこ、コービーブライトなんですけど、断裂したアキレス腱を確認し、涙をこらえながら、自分の足でフリースローラインに行き、しっかりと2本沈め、自分の足でロッカールームに下がっていったんです。後にコービーのキャリアで超重要人物、ずっとそばで見ていたトレーナーのゲイリー・ウッディは、あのフリースローがコービーが現役で一番投手を見せた瞬間だったと話しています。で、コービー本人がこの大怪我を振り返り、困難な状況をいかに解決するか、その方法を教えてくれてますので見てみてください。 Achilles injury is the worst injury for an athlete. It's like the worst. It's like the kiss of death. And when I ruptured my Achilles, I knew what happened. I knew the severity of the injury, and I didn't know if I was going to come back from it. What I did is, you know, I went home and I was just really angry. And I was mad. I worked so hard for us to get to the playoffs and to have a chance to win another championship, and then this happened. So I had a lot of anger. And then from the anger, then I was sad. And then you start feeling bad for yourself. And then you say, all right, okay, I'm done being a baby. Okay, what am I going to do now? Because I can't sit here and give up. That's not an option. So now what? How long was the cycle from this anger? This is one night. One night? This is one night. It's one night, but then, you know, then you start, it's a process. You look at process. Mm-hmm. What am I going to do? What can I control? Surgery, we'll do the surgery. Come out of the surgery, recover. From there, physical therapy. Okay, physical therapy, piece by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  piece, start running, back on the court. So I broke things down into sections and said, okay, I'm going to focus on resting right now. This is it. I'm going to focus on moving my toes, then walking. So you look at every challenge at every step, and that's how you're able to be resilient and come back from these things. Hey,
ということで今年の夏と秋に伝説のバッシュが2足発売されます。いやー皆さんどっち買います？両方しよう。ジャモラントも欲しいですよね。ジャモラントもかっこいいですよ。ジャモラントってなんかレブロンプラスコービー割る2はジャモラントのバッシュみたいな感じになってませんか？ぜひ何を買うかコメント欄で教えてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録できたらよろしくお願いいたします。それでは See you。 ありがとう。